Rohingyar mastor Muhammod Siddik báiye añáráre beci cúndor gorí Rohingya zubanor torfóttun International Language Day banaiyé de yián tarana foriyóre añára beggúne kúci goittó buli acá gorí. Allah taalaye íbare yaki toufik diye, aró toufik douk. Íba óite, íbar fúañti óite, añára óite beggún mili, beggúne ekku fúañti zubanor torokki goríbolla buliyóre, zubanore zeddúr foóñsa fare, eddúr foóñsaibolla buliyóre toufik douk. Amin. Ehón kissú, aró kissú wada hotár lai, aró kissú hotá hoibar lai. Hotá to tokriban añárar zuban komitir sodor Moulovi Solim sábe za hoiyé, bout kissú hoiyé. Monta hár zimma gom gula asé wa. Hár guléra bu rong digar asé. Fottek fulor kúcbu alag alag. Ehón añára Moulana Ekram sábor mukóttun kissú fúnibolla buli acá gorí. Dil Mohammod bái, eçé aiyó na dekár. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Allah taala taarif ó gorér, dorojatoré bulon goijjé hoór, zetará iman ainné, yar baade zetará niki elóm hásil goijjé. Elóm hásil gorí baade honó tokobbur aigiyói né, elóm hásil gorí baade honó mutakabbir boni giyói né, elóm hásil gorí baade honó aññí bekkún zani félaiyé né, insán Allah banaibar age insán keéngori bekkún zane to. Yar baade hoódde, "وما أوتيتم من العلم إلا قليلا." Hoódde tuáñrare beci hoso moso no goijjé, honna goríyore ekkíni gorí diyé de. Ekkíni hoódde yíanor honó mesal dibar gunjaic nái Allar nozorot, Allar elómor muntú. Etolla añára Rohingya zuban ók, yá to oinno zuban ók, hádis Kuran ók, zeto kessú añára fori, zedún zaniyum zaniyum, Allaye hoódde túra gorí diyé de tuáñrare. Mutakabbir no óiyo, aññí bekkún zani félaiyí hén no óiyo. Alhamdulillah, Molla Hanif Ragib sáb añár loi kintu kafi lamba ekkán wokto guzoijjé, alhamdulillah, íbar fúañti. Íbar elómor mutallek báfile, ajib o gorib heran lage, Allah taala uggwá insanore kene beggún elóm ekkuwar di féle. Mani honó elómor mutallek, honó uggwá fonor mutallek zodi Molla Hanif sábottu honó sual goille, endilla cúndor gorí óre buzai dite ziyánor mani yar baade ar hoór no zafan hendilla. Cáirir honó hoó no fore, Molla Hanif sáb hottór cáir de yián. Molla Hanif sábor kessú cér Pakistanor Mufti Taqi sáb hafizahullah íbare diyé, kintu Mufti Taqi sáb húde uggwá bout boro cáir. Mufti Taqi sábe fori baade hoódde, aññí e acár ín fori baade Allama Ikbalor jhalak mehsus gorí de hoi. Tóile añár koumor uggwá fard, añár koumor uggwá alem, Allaye eddúr bulon martaba diyé de, ziyánor hone alhamdulillah, Allah, añára Allar hañsé zedún cúkuriya gorí hom. Yar baade e zubanor mutallek zedún mehénot gorá giyé, íbar fúañti zedún maincé niki mehénot goijjé, alhamdulillah, ín bekkúnor Allah taala ítarar hasanator bútore lekíbo. Er bútore kessú manúic kabele zikir, Kessú maincé zetará niki wokto óite nizor wujudoré Ruáingga zubanolla buli hawala gorí félai, endilla mehénot goijjé Moulana Hanif Rageb sábor cána wa cána. Ér bútore Háfez Muhammod Alom, Mastor Dil Muhammod, Muhammod Kalu, Moulana Muhsin Ali, hafizahullah, Mastor Abdul Kader morhum. Házore sairgúa manúic beci kabile zikir. Ítarar fúañti Moulana Ahmadullah sáb morhum, Allah Jannatul Ferdous nosib gorouk. Yar baade Moulana Nozir Hussain, Moulana Sohidul Islam, Moulana Abdul Hái, Doktor Abdul Hái ziba asé íba, hafizahullah, Moulana Nur Alom, íba óilde Moulana Hanif Rageb sábor ustad, Moulana Said Hussain, Moulana Kari Muhibbullah morhum, yar baade Moulana Rashid Ahmad, ziba niki Kilor Madrasat accíl íba, Háfez Muhammod Alom, yar baade Moulana Dil Muhammod Naju, Moulana Dil Muhammod Safi sáb, yar baade Háji Abdul Mabud, ziba onora muntu asé, onora murubbi sáb. Yar baade Mastor Abdullah Muzahir morhum, Mastor Abdullah Muzahir íba beci mehénot asé, Moulana Hanif Rageb sábe ekkán hotá hoitó, kompiutarot aibar age, agor hotá. Hóde Ruáingga zuban íba, giya, Abdullah ye lekíle hóde aijja cúndor ói, Ruáingga lekíle hóde no dekí, cúndor no fai. Aijja kiyólla íba leká dekí hísabe, ar gorí hoddúr fura goijjíl no zane, giyare dictionary re. Ajib cúndor, kompiutarot diya zendilla leká dekóra onora, direct húbohú engorí lekí dói dói. Allah híbare yián ekkán ajib salahiyot dil. Ruáingga íba oinno leká cúndor accíl hísabe Ruáingga zubano zobordos cúndor óito íba. Yar baade Moulana Muzahirul Hok, yar baade Moulana Muhammod Ismail, Moulana Zahir Ahmod, Mastor Mustak sáb, aró Mastor Mustak, yar baade Moulana Muhammod Salim, hafizahullah. Hás gorí e manúic ín bekkúnor kabile zikir, ze tará niki nizor zindigire Ruáingga zubanolla buli wokf gorí félai. Entú kessú mori giyói, wofat ói giyói, Allah taala ítarar koborore nur loiyóre bóri douk, ítarare Allah taala Jannatul Ferdous nosib gorouk. Uggúa mozlum koum, besahara koum, dec hárai félai de endilla uggúa koumolla duniyair mazé lekáfora goríbolla buli ekkán, ki hoó de, suzuk gorí diye de yián, uggúa zuban muhaiya gorí diye de yián. Tóile tarár mehénot aijja uggúa insán ekela honó ham gorí no fare. Hámaha fúañti kessú maincór zorurot fore, koumi ham diba, koumi cókol tuwa fore. Tóile e manúic íne din rait ek goríyore, mehénot goríyore, e zuban íbare eddúr foijjonto foóñsaiye. Yar baade Allah taala hayat daraz gorouk, añárar bái Muhammod Nur, zibáye zuban íbare yiántu loi baade Unicode goráiye, Unicode gorái baade kompiutar mazé dizain goríyore, alhamdulillah, añára mobailot óite, kompiutarot óite lekíbolla mouka gorí diye. Tóile iín óilde bout boro hotá, zetará mori giyé, duniyait nái, zetará añárar age Ruáingga zubanolla buli ham goijjé, itarar zodi añára zikir no gorí de óile, ane wale nasal din asé, itará añárar zikir no goríbo. من لم يشكر الناس لم يشكر الله. Bondar zodi niki cúkur no gore bóle, Allah cúkur no gore de. Uggwá cáire hoódde, "كبرنا موت كبرانا." Hoódde añár dhoóñr gún mori giyói de, añí dhoóñr ói giyói de, hoódde yar age dhoóñr accílam de no. Ete bout maincé joddojohed goijjé, alhamdulillah, beci maincé joddojohedor zoriya, beci maincé mehénotor zoriya zuban ibá dur aiccé de, onora ekkán ciz bas kiyóttu namunaseb lailé añí hoi félai. Añárar koumor, añárar koume, Rohingya koume, kessú fieldor maze ham gorer. Lari cúrar moidanot, siyasi moidanot, ar uggwá óilde elmi moidanot. Lari cúrar moidanot, siyasi moidanot, uggwá Urdu cáire hoódde, hoódde zeto dabai gorí eto biyaram bari zagói. Añárar halot endilla mikká, añára uçá Arkanor maze zeto ham gorír fán lage, Añárar biyaram eto bari zargói, añárar dukkór halot aró bari zargói. Tóile hísabe ere endilla halot ín onora dekór. Ruáingga zuban ibá wahid endilla ekkán ciz, Ruáingga koumor joddojohédor, Ruáingga koumor struggle or endilla ekkán bemesal ciz de, ziyán gotá háilla accíl yían aijja nái. Gotá háilla dóilla accíl, aijja torokki gorí aró dóilla óiye. Alhamdulillah, fottí din, yáni ekin sáte onora hoi zaribá de, Ruáingga zuban ibá zedin niki Moulana Hanif Rageb sábe 82, 83, 84 zeéñtte niki koumore gosái diyé banai baade, hédin lóti aijjó foijjonto fottí din torokki, torokki uzu zar. Yían onora ekin sáte hoi zaribá. Añí hono oinno gunor mehénot zai óile yían hoiddé no. Allah taala hítarar hár kodom, zedún kodom maijjé, eklasor sáte maijjé de óile, Allah taala hítarar jazaye khair dibo incállah. Zedún añár koumor moidanor mazé lari cúrale ham goijjé, hítarare Allah taala jazaye khair douk, bocarte ki eklasor sáte goijjé de óile. Zedún siyasi moidanor mazé ham gorér, ítara zodi eklasor sáte goré de óile Allah taala ítara bekkúnore jazaye khair douk. Ere zuban ibá Ruáingga zuban bout dóilla alfaz loi, alfabet loi niya lage de asé. Kiyé Arabir mazé niya lage, ar kiyé Inglicor mazé niya lage, kiyé bóle Burmese-ot asé, Banglat asé. Thailandor mazé ekkán zaga, e zubanor mutaallik behes óiye. Hoóde Inglicor mazé lekíle keno? Ar zone hoóde Arabir mazé lekíle keno? Ar kiyólla añí yar hotá zuban komitir mustakil zimmadar no óileyo, Ruáingga zuban ibá añí fosón goittám. Ei hísabe añí hoiddé ekkán hotá hoóde, onora murubbi manúic, añí gura, onorar muúntu hotá hoité corom lager. Accá, beça beçi duní zon physically kabel, jismani etebare duní zon yiánor kabel de fuain ói faribó. Tóile manúic íne fuain no loiyóre giya goríbo no hono, falibo no hono, adopt goríbo no hono, no goríbo to. Zodi beça beçi duní zonottu hono zon bas óile, yáto duní zon bas óile ki goríbo de? Fua fuccón loibo de. Zodi fua óibar kabiliyot asé zodi duní zonottu, yáto duní zonottu zodi fua óibar kabiliyot asé zodi honodin fuccón no loibo. Ítara fua nizor gun, nizor fua nize loibo de. Yá yó añár koumor uggwá forode duniyai loi no mile de héndilla, dekíle mottor ibá añár hoi fari de héndilla uggwá zuban zodi añár koumore niyalai diye de óile, zibá háles añár. Tóile añí fuccón kiyólla loiyum? Accá, Inglicot lekón mani Ruáingga zuban fuccón loón no? Ruáingga zuban zodi Inglicot lekí de óile, ibá añí fua óibar kabel nái de fuccón loiyí de. Arabit lekó, Urdut lekó, ze zubanot lekíba lekó. Tóile añí fuccón loiyí de. Zodi añáttu nizor fua asé, tóile añí fuccón kiyólla loiyum? Ibá óilde añár. Accá, Inglis lekó, Turki lekó, ze hono zuban lekíba lekó, Inglis alfabetor zoriya. Roman alfabetor mazé zodi lekó, tóile zaiyóre dahái diya foribo, ibá Ruáingga, ehón dahái diya foribo de. Lekin Arabit lekíle yó dahái diya foribo, ibá añárar ibá. Ibá Farisi no, ibá Urdu no, ibá añárar ibá. Dahái diya foribo. Lekin Ruáingga zuban ibá endilla uggwá zuban de zibáre dekíle mottor dahái diya no foribo. Ki hoó foribo? Ibá Ruáingga koumor zuban, zibá Moulana Hanif sábe lekí de ibá. Moulana Hanif sábe ijad goijjé de ibá. Tóile alhamdulillah, yián ekkán añár koumolla bout boro fokor. Házaro koum asé duniyair mazé, zetará naki oinno kiyóttu fuccón loiyóre nizor abazore leikké. Lekin alhamdulillah, Ruáingga koumor yián bout boro ekkán nosib. Allah taalar zedún cúkuriya ada gorí, ki ada gorí no farim. Allah cúkuriya, añár koumor bútore Allah uggwá endilla fard diyé de, zibáye naki añár talaffuz inore kolomot aníbolla buli koumor uore ekkán boro ehsan goijjé. Alhamdulillah. Toi yián añárálla buli ekkán bout boro fokor. Toi añáttu táiba de añí udár no loiyum. Yián dilor mani lowa foribo, añáttu fuain táiba de añí fuccón kiyólla loiyum? Zodi uggwá yetim fua fai de óile tar beci fari nai. Tóile hísabe alhamdulillah, yián añárálla buli ekkán bout boro hotá. Añár koumottu uggwá zuban asé de yián, añár koume aijja añárar talaffuz inore, zubanottú neele de sis inore kolomor mazé aní faijjé de yián. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.